Felis tardi pa un i tur, meinta, mihó bisa, pa un i tur. Awe nos t'ei un bia mas, nos ta bai ranka sali un ratu ku nos seri kaminda nos lo deal ku e tópiko tambe di e buki aki. Nos ta mira riba pantaya, The Sanctified Life, nos ta bai deal kuné den e dianan aki. Alright, e di e buki aki tin par di Nos bisa e tin un par di capítulo hopi importante den dje. Nos ta mira nan riba pantaya. Ok, nos ta mira capítulo 1 te cu capítulo 8. Nos ta bay deal cu e buki aki, The Sanctified Life. Ok, nos ta bay awe e prome capítulo cu ten titula True and False Theories Contrasted. Ok, dus teorianan berdad versus e tia e teorianan falsu, e kontraste entre bèrdat i e kontraste entre loke ta falsu. Ok, dus tin un asina yamá eigenlijk un mal komprendementu eigenlijk rondó di henter e asuntu aki. Ok, dus pa loke ta trata e e santifikashon kiko e ta. Dus nos ta bai deal ku tur esakinan eigenlijk. Pa asina ei nos wak kiko realmente ta santifikashon. Segun Beibel, kiko ta santifikashon? Alright. Dus nos ta bai den dje. E ta bisa kinanan, e santifikashon a wòrdu poné den e Skrituranan Santu. Ok, anto e tin di aber ku henter e ser. Ese spiritu i e alma i e kurpa. E ta bisa aki tin e berdadero idea of e berdadero komprendementu i henter e konsagrashon. E ta bisa e apòstel Pablo akinanan tabata hasi orashon pa e iglesia na Tesalónika por a enjoy, por a disfrutá e gran bendishon aki. Dus Santifikashon eigenlijk ta un gran bendishon. E ta algu ku Dios kier hasi den kada un di nos. E ke hasi den nos, e ke hasi den nos bidanan. Dus Dios ke trese en kuanto un santifikashon den nos bida. Pero lógikamente e enemigu di nos alma ta loke ta hasi ta trese un desviashon, trese algu ta kita nos mente kompletamente fo'i loke ta e berdadero santifikashon. I ta p'esei awe Dios e ora ei ta trese na nos konosementu kiko realmente ta santifikashon. E ta bisa laga nos kue den Promé Tesalonisensenan kapítulo sinku versíkulo 23. Ban ku mi den bo Beibel, Promé Tesalonisensenan, ok, laga nos kue den nos Beibel Promé Tesalonisensenan. Ok, wak awe tur kaminda ku bo bira tin akseso na orashon, Palabra di Dios ku tur eseinan, pero nos mester ta oido abierto pa nos sa e ora ei ta kua bos nos ta skucha. E ta bisa awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, versíkulo 23, Promé Tesalonisense kapítulo 5, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompletu sin kulpa na e binida di nos Señor Jesucristo. Ok. Ke men ke Dios di pas mes a santifica boso sin culpa na e binida di nos Señor Jesucristo. Ok. Ta nifica cu Dios ke obra den nos un obra di kico? Santificacion. Y con e ta bisa bo? Pa nos por ta preserva completo sin culpa na e binida di nos Señor Jesucristo. Ke men den otro palabra, Dios ke prepará nos. Dios ke prepará nos pa topa kuné. Dios ke prepará nos pa enkontrá kuné. Dios ta p'esei ta hopi importante aki pa nos por komprendé henter e asuntu aki. Alright. E ta bisa there is in the religious world a theory of sanctification. Okay. Tin den e mundu religioso, e ta sigui bisa akinan den kapítulo uno, a un teoria di santifikashon di kual ta falsu den su mes i peligroso den su influensia. Alright? Men, e tin un teoria eigen ta drai rònt ku ta falsu den su mes i peligroso. Ok? Anto e ta sigui bisa kinanan. Den hopi kasonan esnan ku ta profetisá santifikashon no ta poseé di e e e e artíkulo genuino. Ok? Dus ta hopi importante pa nos komprendé atrobe diabel ke falsifiká tur kos. Anto souiso ora ke falsifik'é, ora nos mal komprendé, anto nos ta bai traha un santifikashon. A mir'é? Nos ta bai traha un kos ku eigenlik no ta no ta den nos. Nos no a risibié di Dios, e no ta genuino, e ta un kos trahá. Mesun kos awe nan ta traha hopi kos, pero e no tin fortalesa den su mes. Anto ta bisa e ora ei, nan santifikashon ta konsistí den papia i i i hasi adorashon. Ok, duna adorashon. Pero e ta bisa esnan ku realmente ta buska pa e perfekshon kristian, dus e e karakter perfekshon kristian, e ta bisa bo lo nunka in ta den e pensamentu ku nan ta sin piká. Ok, laga nos para ketu splika akinan. Wak, nos tin ku komprondé ken nos ta den bista di Dios. Right? Pero e santifikashon falsu loke ta hasi ta òf loke ta pensa ta ku e hendenan, laga nos bisa manera, ami ta claim ku mi ta mi ta mi tin e santifikashon, tòg? Anto mi ta hasi manera komo si fuera mi a alkans'é kaba, mi ta ready kaba, mi ta kla kaba, tur kos ta ei okey, oko? Anto mi ta sin piká, mi no ta niun fayo, mi ta shen por shento perfekto, komo si fuera ya mi ta den shelu kaba. Anto mi ta claim e koi, anto mi ta claim e posishon i bisa, sí, esaki ta mi posishon, esaki mi ta. Pero e ta bisa bo, esnan ku ta pensa, nan ta bisa, e e e karakter kristian perfekto nunka ta pensa ku e ta sin piká. Sin hasi piká, skucha bon, sin hasi piká e no ta pensa ku e ta sin piká. Bo komprendé? Pa nos no pensa ku e e karakter berdadero ta un ku ta landa den piká sali bèk landa. No, no, no. Òf e ta dòp aki piká sali bèk pordoná en bole kai den men bole peka en No. E punto akinan ta ku esnan ku ta poseé e karakter perfekto kristian nunka ta claim ku nan ta sin piká. Nunka nan ta bisa mi ta bon, mi ta kla, mi ta okey, mi mester na, mi, no. Nan ta keda rekonosé ku nan tin mester di Dios i tur loke ta bon ta bini for di Dios. Keme nan e ora ei tin un dependensia total riba Dios. Esei ta e karakter perfekto kristian. Okey, e santifikashon korekto ta un bida dependiendo di Dios konstantemente, no ta un bida ku ya ta wak riba su mes i bisa ma a alkans'é, mi ta kla kaba ke tipo di konai. No, e ta un bida ku ta stèns riba Dios den kada stap ke dal, kada viktoria, kada kos ku wòrdu hasi ta un dependensia riba Dios. Bo mir'é? Dus esei, anto nunka nan por claim ku nan mes ta bon. Oh meneer wak, mi ta, mi ta na bo un ehempel. Dus si bo ta, laat ons bisa bo a cruza un, un machi cu no por a cana, ok, tin un pasa riba zebrapad, ok, bo a bira yud'é. Un señora core bin, ata eh, na casa el a lubida eh, su portmoney, e cos a sali 40 euro, bo a bira man bo a paki'e p'e. Wak, e conai, no, ta un bon bo a haci. Pero bo no ta bai usa e bon ei ku bo a hasi pa claim awor ku bo ta ok. Bo a mir'é? Dus bo no ta claim ku bo ta ok riba nada ku bo a hasi. Pasobra e bondat bo a yuda e machi krusa kaya, danki na Señor, ta Dios a impulsá mi pa hasié. Ok, bo a yuda un hende paga algu, danki na Señor, ta Dios a pone den mi kurason pa hasié. Bo komprende ke men Dios ku ta bon ta obra den mi pa mi por bendishoná. Ma mira dus nunka e e e kristian berdadero no ta hasi manera e fariseonan a hasi. P'esei Hesus a bisa, e fariseonan ta kana ku pañanan largu, ok? Nan ta nan ta gusta haña atenshon den e snoa. Ok, nan ke nan ke pa hende tin ora nan wak bisa ata nan a yega, e santunan a yega. Ok, kaminda Hesus a bisa den Mateo ku nan nan ta manera un graf abrí. Ok, dus den otro palabra esnan ku ta den e santifikashon berdadero pa bon ku nan ta hasi nunka ta kue e bon e buta dilanti. Ah, anke nan ta biba un bida riba victoria cu victoria riba victoria, nunca nan ta claim cu ey, mi ta bon, mi a alcans'é, mi ta cla caba. No, Dios ta obrando den mi ketu bay. Bijbel ta bisa nos den Filipenses dos diestres, tanto pa kier, e ta bisa bo, pasobra Dios ta esun cu ta obra den boso, tanto pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Filipenses dos diestres. Ke men? Ta Dios su amor, Dios su obra den mi, den abo, te ta siendo nos kada be. Wak, danki na Dios ku mi a subi e di dos trade. Danki na Dios ku awor mi a haña viktoria riba ekis kos, mi a bolbe subi un trapi mas. Dus asina mi kresementu ta danki na Dios. Bo a ke? Anto t'esei ta santifikashon berdadero. No ku m'a para i awor mi ta claim bisa ku mi ta okey. Esei bo tin den Lucas diesocho, versikulo nuebe bin abou. Okey. E nuebe o ta diesnuebe? Ami djis double check. Lucas diesocho, okey. Ke men Dios ta mustra nos klaramente, mi rumannan, kiko realmente ta santifikashon, kiko Dios ta aseptá, kiko Dios no ta aseptá, bèrdat? Lukas diesocho mes e ta, versíkulo nuebe te ku dieskuater. Orait. Dus e ta bisa e ora ei, e ta bisa, kaminda nos a keda, e ta bisa nan bida, ah, maybe nan bida, wak awor, wak e ta bisa, esaki ta página shete, bèrdat? E ta bisa asinki, nan bida por ta inreprochabel. Nan por ta bibando eigenlijk un bida representante di bèrdat ku nan a aseptá. Pero mas, e ta bisa, pa mas ku nan disipliná nan mente pa pa eigenlijk pa move riba òf si pa pa dwell, to dwell upon the character of Christ. E men pa pa biba di akuerdo ku e e karakter di Kristu i mas serka nan alkansá òf mas serka nan yega serka e di e imágen divino, e mas kla nan ta mira i diserní nan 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 e ta bisa e e e e e karakter sin mancha, e perfekshon sin mancha di Dios. And the more deeply they will feel their own defects. Dus mas awor nan ta mira nan defectonan mes. Bo wak kiko men wak. So dor ku nos ta, nos tin e naturalesa malu, ok, anto ta hopi kos Dios ta transforma den nos. Aki ta drecha akinan, drecha eyanan. P'esei e ta yam'é, Bijbel ta yam'é e alfarero, ok, i nos ta e pochi klei. Ke men Dios ta drecha e segun ke e machine ta draai. Ok, e alfarero ta draai e e wiel akinan, kaminda ta buta e klei riba dje ta form'é. E ta form'é. E ta form'é i segun ke ta keda form'é e ta bisa no, laga mi buta un rei akinan. Ok, segun ke ta draai no akinan keda bon, kita un pida, drecha. Ok, te ora ku e ta perfèkt, nèchi, rondó, sin ningun bòbel, sin ningun mancha, glat glat, anto e ta rèdi. Pero segun ku Dios ta hasié, bo ta mira kon perfekto, ora Dios ta hasi koi den bo, bo ta mira kon perfekto Dios ta ora bo kontemplá Kristu, Su perfekshon sin mancha. I ora bo wak abo ku Dios ta trahando den bo, bo ta bisa, No, Señor, ta bo so ta Dios, ta bo so ta santu. Dios, bo no ta claim, anke bo ta den, anke bo ta santu, Anke bo ta den perfekshon kristian, anke bo ta obedesiendo tur bèrdat, semper ora bo wak na Dios nunka bo por claim bo mes di ta di ta di ta ready. A mir'é, sin hasi malu, sin hasi piká, hasiendo bon, tòg bo por claim bo mes komo komo perfekto. Dios ta esun ku ta hasié, manera el a hasi ku den Jòb tambe kapítulo unu, el a bisa, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Un hòmber rekto, perfekto, apartá for di maldat. Den otro palabra, un hòmber ku ta kana den hustisia. Bo wak e? Pero apesar di esei, Jòb nunka a claim ku e ta perfekto. Nunka a claim ku e ta ku e ta santu. Nunka el a claim ku el a alkans'é. Ma sinembargo, kapítulo dos di Jòb ta terminá bisando, I den tur esaki Jòb no a peka ku su lepnan. Bo wak e? Te men Jòb no a faya, pero e no a claim di ta perfekto. Alright. E ta sigui bisa na bladzijde ocho. E ta bisa, When person claim they, that they are sanctified. Ok, dus ora ku hende ta claim ku nan ta santifiká, nan ta duna sufisiente evidensia e ora ei ku nan ta leu di ta santu. Bo wak e? Ke men ora hende claim awor mi ta kla, mi ta santifiká, leu! Nan ta leu di ta santu. Ok? Anto ta bisa bo e ora ei nan a faya pa mira nan mes debilidat i i i i distinshon. Ok? Nan a mira riba nan mes, ah, reflehando e imagen di Cristo, pasobra nan tin e berdadero konosementu di dje. Ok? Pero e ta sigui bisa e mas grandi e distansia entre e Salvador i nan, mas mihó nan ta sinti nan mes den nan propio bista. Dus wak, mas leu bo ta fo'i Dios, mas mihó bo ta bo ta mira bo mes den bo propio bista, eh. Dus wak, Dios ta aki, tòg? Laga nos bisa Dios ta e buki, laga nos bisa Dios ta e buki, abo ta aki. Ok, laga nos hasi bo bute nechi. Dios ta e buki, abo ta aki. Pero mas serka bo yega serka Dios, ah, ku ta e spil, Dios ta mira un spil den e kaso aki, bo ta keda, bo ta mira e e akinan mi tin un pèshi, e e akinan mi tin un spinia, e e akinan mi tin un un, e e akinan mi no a feita bon, e e akinan mi tin un pida kabei blanku. Pero ora bo hala leu, ora bo hala leu, bo ta mira bo defektonan. Ora bo hala leu, bo no ta mira mashá mashá paso bo bo ta bisa no mi kara keda bon bon. Mi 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 kara ta bon, e e tin pèshi, mi no tin mancha. Ai no, feitá keda bon hinká den otro. Kaminda e kabei a krese tapa feitá dia beu bon sa. Pero ta segun bo ta hala seku bo bisa, e bèrdat. Ta wak bo kara den spil asinki, si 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 bèrdat asina wak. Bo ta wak bo kara asinki, amo si amo. Na un peshe bin aki banda nan aki. Si, bo ta leu un tiki mas seku bo ta wak. Ok, bo ta. Abo ta mei buta dos pil pa pa bo wak un pa tras, lei wak e feita keda bon. A mir'é, pasobra ora bo ta leu bo no ta mir'é. Pero mas serka bo hala bo ta mira, ey, no, bèrdat. Señor yuda mi ku esaki. Bo ta mira ku ta pa misericordia i amor nos ta bai salba. No a mir'é? Pero atrobe esei no ke men aki den e buki aki e no ta splikando ku bo ta den bo situashon di piká anto bo ta salba. No, no, no. Pero ta bisa bo e e e mente, e konek e e komprondementu berdadero di santifikashon nunka e hende ta claim di ta bon. E ta laga Dios shelu yam'é bon. A mir'é, un ta Abraham a bula bisa, Señor, ta mi ta bo amigu. No, shelu a yam'é amigu di Dios. Bo wak e? Daniel a bisa tene ki, Mi ta resa pa mi i pikánan dje pueblo, pa mi pikánan i pikánan dje pueblo. Pero despues e angel Gabriel ta yega serka Daniel i bis'é, Bo ta masha stimá mes. Mira, awor m'a bin konta bo awor e vishon. Ke men wak, den esei nos tin wak, mi ruman. Enton wak e sigui bisa. E ta bisa, miéntras ku e penitensia i e humilde konfiansa, òf sí, ku miéntras nos ta meditá ku, laga nos bisa, nos penitensia i humilde konfiansa riba Hesus, Den kende nos pikánan a klaba, ok, a bora, en, en, i, i, kmeni, a bora Hesus, ok, i, i nos, nos, nos tristesa a, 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 a trese un, un, un Karga riba Hesus. E ta bisa bo, We may learn to walk in His footsteps. Nos mester siña pa kana den Su stapnan. E ta bisa, dor di kontemplá Hesus, nos lo wòrdu kambiá den Su imágen divino. E ta bisa, And when this work is wrought in us, ora ku e trabou aki ta wòrdu hasí den nos, ta wòrdu kumplí den nos, nos lo no. claim ningun hustisia propio. A mir'é? Pero nos lo esaltá Jesucristo miéntras ku nos ta kologá riba nos almanan sin yudansa riba di nos propio méritonan. Ke men wak, e salbashon no, asina nos tin komprendé e proseso di santifikashon. Promé ku santifikashon bo tin kiko? E hustifikashon. Ora bo binse Hesus, ora bo kana binse Hesus, apseptá e sakrifisio di Hesus, pidi Hesus pordoná bo, aseptá su pordon tambe, konfesá bo piká tambe, ok, anto ora bo trese esei na e altar, ok, ora bo aseptá Hesus, ah, bo ta bai den e awa e boutismo, bo ta drenta e ora den loke nos ta yama e parti santifikashon pa kana tupa Hesus finalmente den lugá santísimo. Ok? Pero bo ta bin ripará ku kada paso ku bo dal ta Hesus mes ta den dje. Bo wak e? Danki na Hesus, te a trese mi na repentimentu. Danki na Hesus, ta Su Spiritu Santu pa medio di amor a toka mi kurason, te a yama mi, te a hiba mi na repentimentu, te a hiba mi na kombertimentu. Awor ku mi ta kanando paso a paso, manera Promé Juan dos versíkulo seis ta bisa, tur esnan ku ta bisa ku ta, a a, nos skuele, Promé Juan kapítulo dos versíkulo seis, esun ku ta bisa ku ta permanesé den dje, mester kana tambe manera e a kana, Promé Juan dos seis. Alright? Dus ki ta pasa mi rumannan? Si, asina mester ta. Ok? Dus ki ta pasa? Tur kos danki na dje. Bo wak e? Danki na Hesus awo ku mi ta kana awor. Danki na Hesus awo ku mi na vense tal koki. Men e kristian berdadero ku ta den santifikashon korekto nunka ta wak riba su propio merito i claim komo tal ke ta kla, claim komo tal ke ta santu, claim komo tal ke ta sin mancha, claim komo. No! Dios, mientras ku bo ta sin mancha bèrdat, pasobra bo ta kanando ku Dios paso paso, manera Enoch, manera Noe a kana ku Dios. Pero mientras bo ta kanando asina ei, alright, bo ta konfia Dios, konfia Dios, anto tur kos atrobe danki na Hesus. Pa ora bo bai salba, ora ami bai salba. Danki na Hesus. Kòrda share e link, esnan ku ta online, kòrda share e link pa asina ei mas i mas hende por e ora ei subi. Ok, e ta bisa bo self-righteousness condemned, ke men di hustisia propio kondená, esei ta e título. E ta bisa nos Salbador a a kondená hustisia propio. E ta bisa su pensamentu òf he taught his disciples, el a siña su disipelnan, that the highest type of religion is that which manifests in itself in a quiet, unobstrup, sí? Unobstruive, no, no sé, e palabra aki sí mi, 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 mi por, mi por pronunci'é bon. Ok. Manner. Ok, di otro palabra, mi bis'é na papiamentu, so mi lenga ta brua ora mi lesa e palabra ei, unobtrusive, a ku ei, unobtrusive. Anyway, manner. Ke men di otro palabra, e ta bisa kinanan e ora ei, um, ki ta pasa esnan ku den un forma trankil, kietu, di un forma ku no ta buya, un forma ku no ta ah, tur hende mester sa, tur hende mester ata mi yega, e santo a yega. E sa no, e hende ku den un forma den kietut e ta kana ku su Dios, e ta move ku su Dios den trankilidat. Anto e persona ei, e ta bisa bo akinan, ok, mi djis wak algu akinan rapidamente. Ai ai ai, laga nos wak ku mi por hasi kinanan. Shonan djis, warda mi djis un rato kinan. Yen yen pida ko, pida ko, pida ko, pida ko ta tuma lugá. Ok, laga mi djis hasi esaki. Ok, kinanan, so mesa kinan. Yes, sine aki. Tremendo, ok. Bueno, e ta sigui bisa kinan euri esnan ku den kietut. Ok, ta obra den kietut. Anto ta bisa kinan eh, el a, el a, el a spierta nan, el a spierta su disipelnan pa, pa hasi kualkier kos, sí, pa hasi kualkier kos eigenlijk, of kualke. Dus kualke obra ku bo hasi, kualke obra di kalidat ku bo hasi, no mester publik'é pa tur hende mira. Ok? Hende no mester bin alabá bo, duna bo onra. Bo mester risibí onra di hende, pero tur kos ku bo hasi, hasiel pa e onra di Dios. Anto ta bisa ki nan e ora ei, wak, Dios ku ta den skondí, ku ta mira bo den skondí, E ta esun ku ta bai rekompensá bo lokual bo ta hasi den kietut. Wak, e asuntu e bida di santifikashon, esei nos tin ku komprondé, no ta un bida ku ta kana bisa ku mi ta bon. M'a yuda kende, m'a duna esaki kiko, m'a hasi sa, ta m'a gana alma, ta m'a boutisá, ta mi kiko, ta mi tòrnu, ta, ta, ta mi kiko, ta mi ta bon, ai mi tin, mi tin dos aña sin hasi kiko mas. No. Esun ku ta kana den santifikashon segun Beibel, esun berdadero, ta hasi su kos trankil. Bo komprendé? Pasobra e no mester haña sinta rèsta baby. Si baby tambe ta ei, drumi rèsta wak. Ok. Dus e no mester haña alabansa serka hende. Ok. El un tiki mas serka baby, un tiki mas serka shonnan. Sombra mester wak kai bo ne. Ya, ok. E ta sigui bisa e ora ei. Ami no a keda. Ok, si. Dus e ta bisa e ora ei, dus nan ta spera riba nan rekompensa despues. A mira? Anto e ta bisa e ora ei, if they should perform good deeds to be lauded by men, no reward will be given them by their Father in heaven. Ba mire? Dus si nos ta, dus si nos ta spera pa haña rekompensa, honor serka hende, ta serka hende bo ta hañ'é, pero serka bo Tata den shelu no. Ke men, nos mester gewoon, e kon mester gewoon Dios obrando atraves di nos. That's it. A mire? Bo no mester di alabansa. Anto hopi bia esnan ku ta kana den santifikashon falso, Nan ta kana claim ku nan ta kla. Ah, nan ta laga bo mira nan obranan, wak ki masi, pa hende haña respet, honor serka hende. Pero no, e santifikashon berdadero, bo ta kòrda Hesus mes ta tin bia Hesus no a Hesus no a sali bisa hende eigenlijk, el a bisa nan tene aki, no bisa niun hende ku mi a sana bo. No bisa niun hende ku mi a kura bo. Ah? No, no bai konta hende. Pasobra Hesus no mester di, Hesus no tabata hasi kos p'e haña pa hende, pa hende por alab'é. E ta bisa bo, the followers of Christ were instructed not to pray for the purpose of being heard of men. Ke men di, di otro palabra, e siguidónan di Kristu no mester tabata para manera e fariseonan, para na skina, hasi orashon masha duru me, Pa tur hende tende, ah, ta resa, nan ta resa. Ai, mira, ta religioso nan ta. Ta cristian nan ta. Un tin mester. E ta bisa, but thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, e ta bisa, pray to thy Father which is in secret, and thy Father will, thy Father which seeth in secret shall reward thee openly. Mark Mateo seis seis. Ke men bo Tata ku ta den sekreto e lo rekompensá bo, ok, habiertamente. Dus nada ku nos hasi men no mester ta pa gana bista di hende. E bisa bo such expression as this from the lips of Christ show that he did not regard with approval that kind of piety so prevalent among the Pharisees. Bo a mir'é? Dus e no tabata ke p'e koitad meimei su pueblo. Ok? Buska fama, buska hende pa wak. Santifikashon juist ta den kietud i trankilidat. Dios obrando den mi, Filipenses dos diestres. Tantu pa ke komo pa hasi kon segun su bon boluntat. Tremendo! Wak awo. Nos un termina, so beki nos ta bai kaba si. Ok, wak awo. E ta sigui bisa asina aki. E ta bisa, His teaching upon the mount shows that that deeds of benevolence assume a noble form and act of religious worship shed a most precious fragrance when performed in a unpretending manner, in penitence and humility. The pure motive sanctifies the act. A mir'é? Dus e e e e motivashon berdadero ta santifiká e akto, e ko ku bo ta hasi. Dus nos no mester hasi ko pa e hende. Ta hende tin ku mira, hende tin ku wak. No, e berdadero motibu ta santifiká e akto. E ta bisa true sanctification is an entire conformity to the will of God. Ok? Laat nos bisa atrobe. Dus santifikashon berdadero ta henteramente un konformidat na e na e na e boluntat di Dios. Dus ora e santifikashon berdadero ta ora ku ami i abo hinka henter nos boluntat na esun di Dios. Señor, atami aki por kompleto. Usa mi por kompleto. Esei ta e santifikashon, e ta kuminsá einan, entregando ami mes kompletamente na Dios. Ke men, hende no mester wak Steven, Hesus nan tin ku wak. Logis, Dios ta usa bo komo su instrumento e ora, i pa hasi ko grandi, pero atrobe ora e hendenan pa bin pa alabá abo, bo ta bisa nan, No, Hesus. Ami ta djis un instrumento. Tur honor i gloria na ken? Na Dios! Tremendo! Wak e ta sigui bisa ho. E ta sigui bisa kinanan rebellious thoughts and feeling are overcome and the voice of Jesus awakens a new life which pervades the entire being. Bo a mir'é? Dus Dios ta kita tur pensamentu rebelde. Ha? Dios mester kuminsá, Dios ta bai skafe kon e promé lugá. Ok? Nada di mi, tur kos di mi mester bai. Esun di Dios por move den e kuadro aki. Anto e ta bisa bo, e ta, e ta, e ta lansa e ora ei un bida nobo den nos. Ok? Un bida nobo den nos. Sí, baby, nos te, nos te. Baby tambe te aki, shonan. Ok, tambe ta un mensahe, baby. Baby, tranquilo, papi te. Ok. E ta sigui bisa e ora ei, aki nanan. Baby ke pa nos hunga bo aki, pero papi ta bay kaba, bon? Papi ta bay kaba. Tranquilito, baby. E ta bisa, sí, those who are truly sanctified will not set up their own opinion as standard as a standard of right and wrong. So they are not bigoted or self-righteousness, but they are jealous of self, ever fearing lest, and promise being left to them, they should come short of complying with the, with the condition upon which the promises are based. Ok? Dus tremendo kinan pa nos mira mi rumannan stima. Ok? Pa nos mira kinan mi rumannan stima, ku esnan ku ta berdaderamente santifiká lo no set up eigenlijk nan propio opinion komo standarte di bon i malu. Dus tur loke nan hasi, Señor abo. Tur loke nan, Señor abo. Abo bai mi dilanti. Abo mustra mi ki pa ki mi tin ku hasi den e situashon aki. Señor siña mi mihó. Bisa sí òf bisa nò. Hasi esaki òf hasi esei. Ke men di e dependensia den e santifikashon berdadero ta totalmente riba Dios. Wak, Asta ora mi bai hasi un bishita, asta ora mi bai hasi esaki, a tur kos ku mi hasi, sea ta pa Dios o pa mi mes, den mi bida o pa mi yu o pa mi mes, pa mi kasá, ken ke sea, e mester ta, Señor, kiko? Mustra mi, show me thy way. A mir'é? Anto ta sigui bisa e ora ei, substituting feeling for reason. Nos un kaba ainda, trankilo, kòrda share e. Pasobra e tema aki ta hopi importante pa nos komprendé ku Dios ta eksistí. Pasobra wak, e ta bisa, Sea santu meskos ku ami ta santu. Pero kon interpretá santifikashon? Pasobra mi por kore bisa mi mester ta santu, traha mi mes santifikashon. Pero Dios ke pa nos tin e berdadero konosementu di kiko realmente ta santifikashon. Santifikashon, entregando mi mes kompletamente na Dios. E ta bisa, Many who profess sanctification are entirely ignorant of the work of grace upon the heart. A mira? Dus wak, hopi ku ta profesá santifikashon ta nan no sa mes di e trabou di grasia ku ta tuma lugá den nan kurason. Wak awo. When proved and tested that. they are found to be like the self-righteous Pharisees. Ok? Dus ora ku wòrdu di tèst, nan ta bisa ku nan ta santu, pero ora ku nan wòrdu di tèst, nan ta wòrdu hañá mesun kos ku e fariseonan. Menko? No verschil. Anto wak ta bisa, they will bear no contradiction. Lo no tin, no, no tin nada, niun kontraste, niun kontradikshon. Nan ta menko ku e fariseo. Claim di ta un kos, pero den realidat ta un otro kos. Bo sa dikon? Mas leu bo ta for di Dios, mas bon bo ta mira bo mes. Pero mas serka bo ta serka Señor, mas bo ta mira bo manchanan. Ai di mi, Isaías a bisa, mi ta un hòmber di lep impuru. A mir'é? E fari, e, e publikano den Lukas 18 a bisa, a bati riba su pechu bisa, a mi ta malu. Ok? E no a bisa ku e ta bon. Pasobra Beibel ta bisa den Mateo 19 tambe. Na e hóben riku, Hesus a kontest'é, Bon maestro no. No tin solo, e ta bisa solamente un tin ku ta bon ku ta Dios. Alright. Si, trankilo baby, papi t'ei, papi t'ei. Ok. Si, papi ta bezig duna les. Bon? Ok. Trankilito, papi dushi. Ok. E ta sigui bisa, Uh, yeah, okay. E ta bisa, they lay aside reason and judgment and depend wholly upon their feelings. A mire? Nan ta, nan ta centra hopi riba nan sintimentonan. Alright? Anto ta bisa, and ju, i, i huicio. And depend wholly upon their feelings. E ta bisa, based, basing their claims to sanctification upon emotions which they have at some time experienced. Dus nan, nan ta sentrá hopi riba emoshon, lo, loke nan a sinti un dia, loke nan a feel, nan a sinti un rel, nan a sinti un kiko. Ok, nan a sinti un ko, nan a sinti un kiko. Ok, e ta sigui bisa e ora ei, they are stubborn, stubborn, and perverse in urging their tenacious claims of holiness, giving many words, but bearing no precious fruit as proof. A mir'é? Dus hopi palabra, hopi a, hopi a, hopi performance, pero ora ku bai wak e fruto, ora bai wak e fruta, nan tin fruta berdadero. Tur ta fake, plastic. Nada ku real. No tin vitamina den dje. E no ta vitalitá otro. E ta bisa they professedly sanctified persons, no, e ta bisa these professedly sanctified persons are not only deluding their own souls by their pretensions, but are exerting an influence to lead astray many who earnestly desire to conform the will of God. Bo mira dus, dor di e actitud aki nan ta hibando hopi hende na perdicion. Bo mira? Hopi hende deseoso, hende cu ke biba e bida, pero nan ta hiba nan na unda? Perdicion. Alright. E ta sigui bisa e ora ei. Ok, so nos ta bay yega un beki na, um, na final. Ta kere nos ta bay wantete akinan. Nos bai want'é te akinan. Anto ora nos ta sigui na bladzijde dies. Ok, nos ta bai keda na bladzijde dies. Ok, no lubida, kòrda mi. Bladzijde dies. Ai, yo no tin ser mucho abou aki. Ok, nos ta keda ora na bladzijde dies. I e buki aki, The Sanctified Life. Ok, stay tuned, nos lo bai sigui riba dje. Ome, e baby kuminsá bira un tiki intrankil, dus mi ta bai duna un tiki atenshon. Alright, dus stay tuned, kisas mas aki rato nos lo sigui elaborá riba dje. Pero e ta hopi importante pa tin un konosementu berdadero di loke ta yama santifikashon, the sanctified life. Ok, asina ta Filipense dos diestres ta bisa nos. E ta esun ku ta hasi den nos tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Orait. Mi kerido famia awe bo sirbidor Steven Cristina bini den aire ku e parti aki di e buki. Nos ta sigui elaborá riba dje, nos ta sigui komentá riba dje. Laga mi sa bo commentsnan, laga bo commentsnan den e chat pa asina ei si tin preguntanan, asina si tin algu por laga mi sa. I e ora ei nos lo E ora ei kontestá nan segun Beibel. Ok, ku Dios benshoná kada un di boso. Stay tuned, stay blessed. Nos lo kontinuá, ok, den un ambiente un tiki mas trankil. Ok, so awor nos tin e baby, nos tin eseinan ke bèn di e ta un tiki felo pa mi por focus 100%. Ora ke kuminsá pidi su atenshon, ta atenshon e ke en sa kuenti Beibel ku lès, E no komo netu ko ainda. Ok, dus ora ke eksigí su atenshon manera wak kita atenshon e ke, anto e ta para e studio gewoon, dus ta atenshon e ke awo. Dus nos ta bai dun'é poko atenshon. Stay tuned, esei tambe ta hora erbij. Ok, nos tin ku guia e muchanan den e kaminda di Dios. Ok, ke men di esei, esei, esei ta bin, esei ta bin. Ok, baby, nos ta bai resa, bon? Nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, danki pa tur lokual ku bo ta hasi, Señor. Danki pa e parti aki, e bida santifiká, Señor, kual ta hopi importante. Danki pa guia, danki pa dirigí, Señor, nos mentenan, Tata, den e direkshon aki, asina nos por komprendé tur lokual abo ke pa nos. E santifikashon berdadero bo ta deseá den nos bidanan, no manera e fariseonan tabata tin e parti di pafó, ma abo ta deseá e santifikashon djaden, di nos kurason, di nos mentenan, o Tata. Nos ta pidi tur esakinan, o Dios, den e nòmber di Hesus. Amen i amen. Ok, shownan te despues. Next time nos lor bai den e buki aki, Sanctified Life. Nos lo amplia un tiki mas riba dje atrobe. Ok, den luho y detaye nos ta bai live atrobe. Corda share pasobra e cos ta bai ta hot. Stay tuned. Nos stay. Blessings. Doei doei. Doei shonan. ATS HDTV.